dehors tudou, va en eo gwen. A gerio, e maon o vont da lakad un uvre da zont da vir. E maon o vont da zeveni va film kenta. Met ara augment var an tapiz ruz, la bourzo. Tena a ran gounit deus ar gal filmou chakot great gant daoulagad breiz. Evel se em eus un daiziad evit echui an trao, a mar treze memes, e c'hounezin ur priz, piouar, met bezon murziet. Krogom gant ar... Pazen un, a reolennou. Lenomp aketus reolennou ar genstrivadek. Bez ez eus un daiziad termen evit kas ar filmo. A rabat beza gant dale. E brezouneg e rang be ar film, istitle de galek. Ar film a zo da vez a filmet gant ur smartphone, pe ur camera bihan. Ar film neus da badou terminuten d'ar mui a tout. Red eo douja da dem ar bloaz. Lakad a ran deor dindan, al liam evidement da velet var lerc'hen daoulagad breiz, peta eo tem ar bloaman. Niz o vont da labourad ache gant an tem a oa bet kinige de daouvil pevar var nugen. Treuskas. Lakad a ran deor hie, ul liam, evidement da velet ar filmou chakot brao a oa bet savet gant an temze e daouvil pevar var nugen. Pazen daou. Kavout ur menos. Ar pez a blij din ober evit kregi eo ur c'horvempen. Skriva a ran an tem e kreiz, a trodro tout ar pez a zeudin a zo liamet gantan. Gerioù, frazennou, menochoutudennou. Skrivit peptra a triliet vo war ler. A var ler e tibaban ar menochou a blij din ar muia. A divar tout ze e c'hellan ijina un istor ber. Diwalit. Un nebeud a liou evit o istor. Un istor simple a zo esor da gunta. Dreistol din d'an terminuten. A red evo kavoud un doare da skeudeni o ol venochou. Neuze, mo peus c'hoant kaout ur spier o nijal, ebe red vo kavout ur mod den ober. Pazen tri, ar pitch. Ar pitch a zo en divera de zo istor, var dro pem linen. Gant ar penkenta, da la varedeo e peseur digouez en em gav antudennou e penkenta an istor, a c'heiz, da la varedeo peta a c'hoarvez deo e koulz ar film, hag ar fin, da la varedeo penaos en em gav antudennou e fin an istor, penaos e echu an trao. Ur vez skrivet ar pitch, ur prest evit. Pazen pevar, ar scénario. Bremañ eo poent skriva ar scénario. Tu zo deoc'h ober var an urziater, pe var baper. E barz ar scénario e vez skrivet tout ar pez a vo gwelet a klevet er film. Da la varedeo. Pio a gomz, ar c'homzou laret gant an tudennou, ar mod da laret an trao, en tanet da skouer trist, buan pe me war me. Tout ar peurest. Da la varedeo, tout ar pez a vez great gant an tudennou. Ar pez a vez klevet er film. A gamañ eo niveren ar sekansen. Bevech pa vez cheñchet l'er, pe mare an dervez en istor, e vez cheñchet sekansen. A gamañ e vez skrivet e pelec'h emañ, mega vez chikour ober kemenze evit gwelet esor an ol lerc'hioù a vo implijet evit filma. Evit a re a zo en oez da dresa, moyen zo ie kounta an istor drestum ur storyboard, a den d'ur vanden dreset, mo peus c'hoant. Presteo va istor bremañ. Poen eo filma anean. Evit kaout alioù war ar filma, selit deus eil video an tuto. Un dreig evit echui. An ol alioù a ro an amañ, ne nemet kinigou evit chikour, met nez eus redi ebet. Grit deus o toare. Hag un dreigal. Moyen zo ie ober advouecha,
implijout un histor a zo diout an dija, en ul leor da skouer, ober stop motion, pe filmou na gonton ket an histor. Met a zo muioc'h barz an niel. Me war c'hoaz. Me l'ar deoc'h neue a ben nebeut evit ken derel an filmou assemblez. Kenavo!